Водолазкалары үлэспитим. Водолазки.ру диэн сайтан. Инник сайт элбэх баайбыт эрээри ол мин сайтым хомуйа буолан биэрдэ хомуйуох иһин. Уонна ол үс водолазкам оннугар почтаҕа арыйбытым 2,64 размердаах ночной майка, тоһоруочка кэлбитэ. Бу киһи курдук албыҥҥа түбэһээччилэр билигин ыал аайы баар буолан эрэллэр. Дьон үксүн харчыны инвестицияҕа уурууга, бырыһыаҥҥа үрдэтиигэ, араас саайтынан табаар атылаһыыга, каартаттан харчыларын уһултарыыга киирэн биэрэллэр. Хүл баһылга 15 заявление киирбитэ преступление. Уон так хүл биир сылга хүл балта преступление. Хаамай улахан хоромньулаах икки аҥаар миллионнаах этэ заявленный. Ол тугуй? Инвестиция хайаабыттара. Билигин куйаар ситимигэр сымыйа саайтар ардах кэнниттэн тэллэй үүнэрин курдук үксүүллэр. Ол суотугар почта үлэһиттэрэ барахсаттар саҥаҕа-иҥэҕэ, дьон абатыгар киирэн биэрэллэрэ соччото суох. Ол да иһин эрэллээх саайтарга сакаастыырга ыҥыраллар. 2019 сыллаахха буолбут аһаам улахан крупнай суумаҕа 25 тыһыынчаҕа эр киһи хаҥа дьыл иннигэр көстүүм сакаастаабыт онтукай буоллаҕынан ыйааһынын элбэтээри ритуза икки ритузаны уонна биир кумах ыыппыттар этэ. Оннук же элбэх түгэннэр бааллар. Билиҥҥээҥи дылы буолаллар ыйга эбэһээт үс, түөрт, биэс оннук түгэн көстөр. Сымыйа саайтары кэккэ төлөпүөнүнэн эрийэн каартаҕар харалла сытар харчыгын барытын оймоон ылар түгэннэрэ эмиэ олус элбэхтэр. Бэл диэтэр 900 нүөмэр үгүстэр иһэр. Сбербаан сэрэтэринэн 900 нүөмэртэн баан араас өҥөнү, болдьоҕу санатар сыаллаах эрийиэн сөп эбит. Ол эрээри, кинилэр хаһан да тус дааннайгын ылбаттар. Ону өйдөөҥ. Бу билигин эмиэ төлөпүөн түөкүннэрэ тохтоло суох эрийэ сатаатылар. Онуоха мин ылбатым. Эһиги эмиэ билбэт нүөмэргитин ыларга ыксаамаҥ. Өскөтүн ылбыт эбит буоллаххытына, албын көлдьүн тылга киирэн биэримэҥ. Мария Кобельянова, Тускулаана Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.